Huai a gari te koih maw. Hiai kha Thenzawl, Mizoram a farmhouse khat va vehna hi. Hiai nuai kha nga khawm mai dan e me. Hiai kha lei kibawl tawm maw. Sing a, sing lei. Hiaite chu singkul kai. Hi ve. Ngakul maw tak lampang a. Hai ga lou e. Hai ga. Hai ga, hai kong kha. Hei kha. A ngakul ui ve, dem dom mai. E teu sangha khu, sangha khu te khu. Pasang khu a tam zia. Ngasa te le tam e. Sangha sin. A thi poi ngam za ta. So ti ngam po a thi ngam za ta. Sap thei gam e. A te khan phui ve. Lemon grass, Krishna variety. Khong e ve huai a te kha. Hei kha farmhouse ei ve. Rualkhuma, beneficiary of farmers land, 1 hectare. Kha farmhouse dan ei ve sung ven de. Khuang bang lam e. Chuan hei, hnim to tur hi a lo dah a ni. Chuan lei thatna ni bawk a. Huai, a gari te me. Hello maw. Gam kha huai khong ve. Va en khin kik hita. Tua kha Thenzawl kho lam a lut phei ding, in nitak lam a ni khin a. Aizawl zuan kik ding chih dan ahi a, Aizawl apan Thenzawl kikal khi dak 2 leh kim leh dak 3 khong kita hi.